Assalamualaikum. Kite kembali lagi ke dialek zaman dulu. Saya kebawa bahasa Betawi. Ora. Betawi Jakarta nih, nyampe kite ngomongnya. Mana kalau saya om Betawi, Betawi ora. Tapi ya namanya orang Betawi, kita campur aduk aja, mau pinggir mau tengah, mau ngetan ngulon, tetap deh orang Betawi. Kemarin pleter. Di kampung aneh ada bahasa pleter. Pleter artinya apa? Di uber-uber, dikejar-kejar, di udak-udak. Tuh, pleter artinya. Nah, sekarang kita bahas tentang kata-kata milu. Hampir sama kemiripnya dengan bahasa Jawa. Orang Jawa juga ngomongnya milu. Tapi di kampung saya juga zaman dulunya milu. Artinya apa tuh milu tuh? Ikut. Tahu ikut? Ngikut. Ngikut kalau diajak. Kalau nggak diajak, ngintil. Tuh. Jadi milu artinya ikut. Sama kan orang Jawa?